Hello, ripengrang, chu·sokjok sakantikon. Gitalgipa vlog-ona, na·simangni anga BD Garo Production channel-ko, angni bimung Nilondita Richil. Ripengrang, na·simang ma·sia, sabisini gimin anga ia March jaoni da·ona tik noko dongenga. Ini gimin na·simangna pangnande dingtang dingtang biapni vlog-rangko mesokatna man·jaenga. Mani gimin na·simang ma·sia, da·ode sabisi cholienga ia a·gilsakon. Ini gimin angaba da·ode gipin biaprangcha dakpilimona roramnade man·janga, aro roramimona na·simangna vlog tariatna man·janga. Indioba anga ia jasaode na·simangna ge·sa ge·gni dake gipin biapni, dingtang biapni vlog-rangko tarinani joton ka·angamo. Maia ganenga sabisi matchotjokono, chinga dingtang dingtang biaprangcha re·angimona gital gital vlog-rangko tarigen. Dakode da·salo na·simangna anga maiko vlog tariatgen ine chanchia ripengrang. Na·simang ma·sia angni songde biri sirio. Ripengrang anga da·o. Anga na·simang ia vlog-ko tarite tarite ripengrang angni mask ra·bana gualjok. Dakode da·ba nokcha pil·angna nanggen aro mask-ko ra·bana nanggen ne. Ia mask-ko ra·baimona ja·mano joljol ia vlog-ko da·ba start ka·gen. Sengso. Da·alo ripengrang anga na·simangna mesokatna am·enga chingni ia Bidisiri a·damo songo sakgning angnin ha·ia manderang bisong, sakgning bisong sabisiko man·a dongaha. Ini gimin chinga, chingni songni manderangde da·ororo nokni ong·katjaenga. Indiba angni on·tisa gamu dongani gimin anga nokni ong·kataha. Idakode bagima nokni manderang ia sabisiko man·a ripengrang, uko anga na·simangna chel·ani mesokatgen. Indiba kechichi ra·engade mesokatna man·jawa, na·simang ma·sia ia corona sabiside ia dakgimin batna man·a manderangcha. Ini gimin gimikin simsake dongenga. Ini gimin anga chel·ani na·simangna mesokatgen. Bagipa nokni A·chik sakgning bisong jiksesa, jiksesa maia aganenga iko. Husband and wife aganenga, inikode A·chik kuchi maia aganenga, jiksesa mo, namai. Jiksesa ong·genkon, inikode husband aro wife bisong sabisiko man·aha. Inikode anga chel·ani bising nokko na·simangna anga mesokatgen, anga u·ida re·angani somoio. Indiba mask-ko da·o ra·kona skang. Mask ra·iwajok ripengrang da·o anga. On·tisa chingni songni dingtang biapcha re·anggen anga, Durgapur minggipa bajarcha re·anggen. Iako na·simang ma·sia Durgapur bajarkode anga skanggipa Ranikongni video na·simang comment ka·roma. Durgapurko ma·sia nimona, bajarcha re·bae nimona. Da·o anga Durgapurchan re·angenga, angni on·tisa gamu donga. ATM card-niko on·tisa tangka ong·katgen. Ia dakode jera margidang re·anggen uno sepangon chingni uko Cultural Academy minga. Uano sakgning angade mama aro mani ong·a, rigamaha bisongko mama mani nimona. Bisong sakgning sabisi man·gipa dongaha. Ia dakode uno bisong gitchak nisanko on·e donengane, songni manderang re·angna man·jakana aroba safety-ni gimin on·e donenga. Uko anga na·simangna mesokatgen joljol. Indiba neng·achan apide mesokatna man·jawamo ripengrang. Ia dakode da·ororode ripengrang A·chikrangba aro ketchini manderang, ha·igipa manderang ia sabisiko man·engjok. Namen dukni ong·aha. Ini gimin simsake dongna nanga da·oba. Indiba na·simangde ma·sia chingni Bangladesh-ode ia lockdown-ba dongjajok aroba ia social distance-koba maintain ka·janga aro mikkangchi Eid re·banga bisongni ripengrang. Ia jani ja·mano ia 1 August-okon bisongni Eid ong·genkon. Ma·sija. Ia dakode chingni songni ramarangde ripengrang mikkawajokonde namjane. Ua Rester Brown-ni git gita. Rama namja dolong nai gita. Chingnide ramarang mikkawajokono namen namja. A·pek ong·aha. Re·angnani namja. Indo mamung dakani nai ripengrang songode. Ia daka ramarang gitan re·angna nanggenmo. Na·simangna joljol mesokatna chingni ramarangkomo, badaka mikkawajokono. Ia wall ge·sa boundary ong·aha. Ia Cultural Academy minga chingni indigenous manderangni Cultural Academy ong·aha. Ino quarter bisong dongenga. Ia dakode maikai bisong ia sabisiko man·aha, uko talimona ma·sija anga bang·e manderangkon sing·amung chingni songnikoba. Maikai bisong ia sabisiko man·aha inimona saksaba aganna man·ja, inongon anga na·simangna aganatna man·jangjok. Na·simang sing·naba gnangabi maikai man·a bisong sabisiko ukoba on·tisa taletbo. Ia dakode anga ukode aganna man·ja maikai bisong man·a sabisiko. Node ia bisongni boundary ripengrang ne. Ia boundary neng·on bisong da·o isolation-o donga, mama aro mani. Ia dakode Isolsa bi·bo bisongni ta·rake namnani. Aro ia ketchioba inoba ia gitchak nisan ino donga ripengrang. Maina gimin ino sabisi man·gipa donga. Ini gimin ino gitchak nisanko ino dongamo ripengrang. Ripengrang, chingni bisirini dongcha re·angna ia 5 minute nanga. Aro ia riksao, riksako jakkalna nangamo re·angani, indiba na auto-ba donga aro ramariba re·angna man·gen. Aro ka warning ko nangade ia riksao, riksao re·enga chingade. Riksao chal·a, ia dolong ge·sa batna nanggen. Da·ode ripengrang anga ia Durgapurni ATM booth-ona sokbajok. Da·ode ripengrang network problem ka·enga on·tisa. Network problem ka·enga, da·changsa try ka·gen ino. Songni ATM-de on·tisa problem ka·enga, aro. Acha, ektu wait kori. Ektu wait kori. Songni ATM-de on·tisa problem ka·enga ripengrang. Da·changsa anga try ka·na nanggen. Ino ripengrang anga tangka ong·katgiljok da·o. Indiba first-ode ia on·tisa problem ka·am. Indiba da·o angni tangka ra·a matchotjok. Dakode nokcha re·angani tangka pe·a dongjana ripengrang, anga mamungko brimona da·o tangka pe·na nanggen. Aro ia dakode na·simang je biapko nikenga, anga da·o donga, ia bajarko minga Durgapur bajar. Aro na·simang on·tisa dikimona mesogetna. Aro angni tangkaba pe·na nanggen da·o. Aro angni da·o donggipa ia road-ni nam Nazirpur Road ong·a ripengrang. Ia Nazirpur Road gitan Polmakanda, Nolchapra aro bagipa songsekna man·a gita. Aro ripengrang na·simang chanchinaba gnang, abide ATM-niko tangka ong·katenga bang·a tangkakon, aroba YouTube-ni tangka man·akon man·e. Dakode ia tangkade YouTube-ni ong·ja ripengrang. YouTube-ni tangkarangko ong·katani somoiode anga mesoketjanga. Aro ia ripengrang Durgapur bajal chingni. Aro mikka anenggimin ramarang namja. Kali re·angna nanggenjok na·simang ma·sia. Chingni nokseprangon corona sabisi man·gipa manderangko man·a. Ning·mun ta·rake re·angna nanggenjok. Ia tangkako pe·emona anga joljol nokcha re·anggenjok. Ripengrang, ia chingni Birisirini rama namen nitoane, ia chingni Birisiride namen an·senga aro ramarangba nitoane. Ia dakode na·simang joljol jemangin border sepango donga, na·simang Birisiricha romna re·bana man·a. Indiba sabisini somoide na·simangko aganatna man·janga romna re·babo ine minamo ripengrang. Manigimin sabisini somoiode romarang namjaha, aroba rom bijan namamo. Indiba chingni Birisiride an·senga, na·simangna mesogetna joljol. Mesogetna man·enga, na·simang joljol anga na·simangna vlog-o mesogetna. Ripengrang, anga Durgapurchaba re·angimani re·bajok. Aro Durgapurcha re·angani somoion ia ramaon, aroba na·simangna ia vlog-on anga khoborkoba on·ataha, chingni songni, aroba angan bisongko mama aro mani rikgamenga. Ia dakode bimungko aganataba na·simang ma·sigenkon. Bisong sabisiko man·a ua khoborkoba ia vlog-on joljol on·atjok. Aroba Durgapurcha re·angakoba na·simangna mesoketjok. Ia dakode anga Durgapurni ia ATM-o ini skang anga ge·gning time anga tangka tulijok, indiba da·asalode ripengrang mai ong·a angni tangka tuliani somoio. Skanggipade tangka re·bajaha, indiba ua receipt-ni tangkakode katia, ia 3 taka. Indakode ua anga je tangkako tulina mamung ua amount-de re·bajaha, ia dakode bisong network problem ong·amung. Are ja·mano second time anga try ka·a, ua dakode tangka re·bajok. Ripengrang mitela gimikkon, da·alni vlog-kode inon matchotna ong·jok, manigimin anga nokkoba sokbajok. Aroba da·ode mask-koba ong·na man·genjokmo. Mask-ko ganode ripengrang dakpilmona kramchengane. Aro na·simang nikna man·enga, mask-ko ganjokno mairokom obosta ong·enga mikkangni. Indiba safety-ni giminde mask-ko ganna nanggen, na·simangba gimikin mask-kode jakkalo, manigimin a·gilsakni da·onaba ia corona sabiside re·angkujaenga. Aroba na·simang ia chingni songni A·chikrangnaba on·tisa Isolsa bi·bo, manigimin chingni songo A·chik sakgni ia sabisiko man·a dongaha. Ia dakode chinga simsakemona dongna man·a aro Isol chingko ia sabisini joketa gita aro tangeta gita donga inimona na·simang on·tisa chingna Isolsa bi·bo. Aro Ripengrang namen neng·jokne, ia mask-ko ganimona re·nga re·ba daka namen neng·jok. Ia dakode ia vlog-ko iano ma·sidonjok, jemangin na·simang ia chicken bon·imona nia gimikkon mitela. Aroba name dongbo gimikin, aro mikkangni vlog-o maiko ra·emona na·simangna tariatna man·a nina. Aro ia vlog-ko namnikode na·simang like ka·nade gualnabe, aro comment ka·bo, mairongko ong·aha, aro na·a chingni channel gital ong·ode subscribe ka·naba gualnabe. Mitela gimikkon.